Em biz sovet ükümette yaşadıq, östük. Sen mektebe varıysıñ, saña yalan söyleyler. O yalanı sen, sen o yalandan, yalannıñ içinde östüñ. İstoriya derste, ana, qırımtatarlar predateli, ih vıslali. Ağzını doldurıp oca söyler edi bize. Ökür-ökür ağlar edim. Bir haber bar edi, miting olacaq dep, episi kelir ediler. Plakat yazmaq kerekti. Kâğıtnıñ yerinde de oboyi. Onıñ üstüne biz guaş alıp yazaydıq. Trebuyem vernut krımskotatarskiy narod dep yazaydıq i soñ o üstüne, üstüne sardıq o oboyları. A o ploşçad Lenina, Aqmescitniñ ortası, o üç sıra militsiya sarılmış edi. Bir tatar şu yolu geçip kelse edi, aman UAZik kelip alıydı, militsiya çıqıp adamı maşinaya tıqıp alıp keteylerdi. Şu ükümet keldi, şu ükümet inşallah kiter, amma adam yüzüni iç coymaq kerekmey. Amma bizim cenkimiz daa, biz daa tirişiyik, cenkimiz daa ketey. Babam rametli er vaqıt söyleydi bir laf, Suva dayanma, ursa işanma. Biz yap-yaş olıp iç düşünmedik, biz bir şey yapsaq ya da bizi türmeye qapatacaqlar, ya da bir şey yapacaqlar, iç düşünmez edik, çıqar edik. Çünki yaşları ögretmek kerek o yoldan, küreşmek kerek. 2014 senesinden başlap qırımtatarlarnı Ukrainanıñ çeşit türlü şeerlerinde rast ketirmek mülkün. Ve elbette ki, bu, Rusiye siyasetiniñ neticeleridir. Bugün Taqdir yolları programması Ukrainanıñ cenübiy vilâyetindeki Nikolayev şeerine keldik. Bugün mında pek sıcaq, avası Qırımnıñ sıcağını bile ğaliba bastıra, amma bir şeyge baqmadan, bugün biz sizni taacipli musafirimiz ile tanış etmege niyetlendik. Bugünki musafirimiz milliy areket iştirakçisi Firuza İbragimova ve keliñiz, onı taqdir yollarını bileyik. Selâm aleyküm, Firuza hanım. Aleyküm selâm. Çoq memnunmız Taqdir yolları programması sizde musafirlikte. Ve bizim birinci sualimiz, qırımtatar halqı Qırımdan tamırları çıqmaqta ve birinciden siziñ qorantañız Qırımnıñ ne yerden, tamırlarıñız qaydan? Menim babam Tohluqlı, Sudaq rayonınıñ köyü var, Tohluq. Anam Ayseresten. Demek, Yalıboyluda. Yalıboylu. Men olarnıñ onuncı balası. Maşallah, onuncı balası olasız. Ya. Menden de soñ bir dene kadem var, adı Krıma. Krıma? Krıma adı. Üç aylıq olanda biz verbovkadan Qırımğa keldik. Demek, o vaqtı da Orta Asiyada olğanda fikirler bar edi Qırımğa qaytarıq da dep, ve demek, kadeniñizni adı bonen bağlımı? Ebet, bütün Qırım halqınıñ bir istediği vardı, Vetana qaytıp kelmeye. Qartlarnı da, yaşlarnı da, balalar doğğanda bileylerdi ki, biz Qırımğa qaytıp kelecek dep. Onıñ içün babam da pek aves eteydi. Adını da Krıma qoydı. Aslı belki de Krıma adı birinci babam qoydı Özbekistanda balasına. Maşallah, pek meraqlı. Asıl da sürgünlikten soñ Orta Asiyağa ana-babañız qayda tüşti ve demek siz Orta Asiyada nerde doğdıñız? Babam ve anam, babam aslı partizanlıqta edi. 44 dörtünci senesi oları toplayıp Aqyara topladılar. Oradan o sürgünlik oldı. Anam köyden sürgünlik oldı. Olar Qaradarya degen köye tüştiler. Em anamnıñ qorantası, em babamnıñ qorantası. Orda 65-nci senesi, senece yaşadılar. 65-te köçtiler Samarqandğa. Endi men pek küçüktim o zaman. Siz qaç senesi doğdıñız? Men 67-de doğuldım. Demek, eki yıldan soñ Samarqandta doğdıñız. Ya. Ağamlar, ablamlar episi Qaradaryada doğuldılar. Kattakurgan rayonı alelem. Men Samarqand şeerinde doğuldım. Men birinci bala, şu hastahanede doğğan bala. Bunı sorağanım, hastahanede, demek, başqa balalar qorantada. Episi, episi, evelden episi evde tapaydı. Balalar evde doğulıylardı. A men olanda endi o zamanda biraz tsivilizatsiya kelmiş eken Özbekistanda. Soñ kadem de hastahanede doğuldı. A halamlar episi evde. Sürgünlik aqqında, demek, anañız, babañız sürgünlikke oğrağan, nasıl hatırlavlar bar edi, ne sizge ayta ediler sürgünlik aqqında? Aslım biz. Küçüklüğümizden biliydik sürgün oldığı halqımızı, er zaman söyleniydi. Ondan soñ Qırımda pek az bizim qardaşlarımız yaşaydı, episi Özbekistanda edi. Bir-birimize kâğıt yazaydıq. Anam babasına Samarqandğa musafirge barıydı, kateleri onda yaşar ediler. Onıñ içün biz yaşlıqtan biliydik, anam Samarqandğa barsa, qardaşlarına barıy. Asıl öyle, öyle östük biz, öyle fikirde östük biz, öyle adetler bar edi, Samarqandğa barsañ, selâm ketireceñ, Özbekistanğa barsañ, selâm ondan ketireceñ. Asıl bilmeyim, ne zaman sen bildiñ dese de, bilmedim, bilme, söylemeycem. Er zaman biliydik, yaşlıqtan biliydik. Pek qıynaldılar sürgünlik olanda. Amma küçük olanda bala o qadar añlamay. Tafsilâtlıca aytmağandırlar. Yoq. Soñ büyük olan saytın endi olar da söyleseler, sen de añlaysıñ. Sen de onı genine çekeysiñ, geniñe, geniñ nasıl yapacaqtıñ, onı düşünüysiñ. Asıl da çoqusı qartlar sürgünlik aqqında söylegende, hatırlağanda közyaşsız onı aytıp olamay ediler. Ebet, anam pek çoq söyleydi. Şu, anam 15 yaşında edi. 15 yaşında bala er bir şey aqlında qaldı. Nasıl oldı, ne oldı, nasıl qartanam nasıl ne aldı, er bir şey söyledi. Em o aqlında tutaydı. Babam aslında bize çoq vaqıtca söylemez edi. Avle sıqlıydı babam, içinde tutaydı. Cenkte ne edi, nasıl edi, söylemeydi. Belki de biz endi psihologik travma olmayıq dep, belki de onıñ içün söylemeydi. Amma söylegen soñ, işte bir 15-16 yaşına men de olanda men er bir şey biliydim. Em biz Sovet ükümette yaşadıq, östük. Bizde mektepte bir dersler beriydi. Sovet ükümet pek güzel, Sovet ükümetiniñ er bir şey справедливость и равноправие der ediler. Amma sen evde, sen evden bileysiñ, bile degil. Sen mektebe varıysıñ, saña yalan söyleyler. O yalanı sen, sen o yalandan, yalannıñ içinde östiñ. Men kibi er, episi söyler. Biz yalannıñ içinde östük. Evdekiler saña bir zaman söylemezler yalan. Çünki ne yaşadılar, nasıl dert çektiler, onı saña söyleyler. Amma mektebe kelsek, mektepte başqa. Derste yedincimi, sekizinci klassta olanda istoriya derste Qırım, Qırımnı keçer edik. Em oca söyleydi: Ana, qırımtatarlar предатели, их выслали по приказу Сталина dep ağzını doldurıp oca söyler edi bize. Ökür-ökür ağlar edim. Evge kelir edim, deyim: Babam, nasıl şey, ne içün bize предатели söyleyler dep. Balam, qulaq asma der edi. Bir-eki sefer öyle ağlayıp keldim mektepten, soñ canı sıqıldı, elimden aldı. Men endi 14 yaşında edim, endi komsomol, komsor klass o vaqıtte. Soñ beraber mektebe bardıq. Köksünden tuttı, menim yanımda ocayı, oca da mektebiniñ büyüklügi edi, direktor. Dedi: Sen buq oğlu, buq, sen bundan, seni bundan Ukrainanıñ bir kenarından yolladılar, a bizi bir sürgünlik ettiler. Sen ne içün öyle deysiñ dep. Soñra meni yolladı, amma men o adamı kördim, nasıl köksünden babam tuttığını. O Sovet ükümeti edi öyle. Evet, Sovet ükümetiniñ propagandası zeerden de accı bir şeydir. Siz ayttıñız, yañlışmasam, 71 senesi Qırımğa köçip keldiñiz. Ya babam, rametli babam Osman, Sağır İbramnıñ oğlu, ya da Özbekistanda onıñ lağabı vardı Qırmızılı Osman. O pek çoq tireşiydi. Cenkten ögüne o 9 klass bitirdi mektep. O zamanda o aslı bugünki kibi высшее образование. Soñra o Samarqandda şu kirpiçный zavodda çalışıydı buhgalter olıp. Em pek çoq milliy arekette iş yapaydı. Orada Qırımda bar öyle defterler, defterlerniñ içinde yazılmış 56-ncı senesi, 58 senesi kim ne qadar para tapıştırdı milliy meseleye çekmek içün. Milliy areketke. Ya, o vaqıtta. Soñ endi babamnıñ söylegen lafı, eger men ketmesem edi, verbovkaya razı olmasam edi, meni oturtacaqlardı. Onıñ içün o verbovkaya razılıq berip, kendisi. Çünki çoq dostu bar edi. Naçalnik militsiya dostu edi. Babam dil tapa edi güzel olardan, onıñ içün uzbeklernen o zamanda. Olar kendileri söylediler, Osman, ya da keteceñ, ya da oturtacaqlar seni. E, neçün oturtacaqlar? Ya o zaman neçün oturtıylardı adamı? Nasıl şimdi? Nasıl şimdi? Sen eger başqaca düşünseñ ya da bir iş yapsañ. O verbovkanı soraycağım, niçün o verbovkağa Sovet ükümeti böyle adım yaptı? Neni köstermek istey edi? 67, 68 senesi birinci böyle bir-eki horantanı Qırımğa ciberip, bütün dünyağa biz qırımtatarlarğa yahşı baqamız depmi kösterecek ediler? Nasıl maqsatları edi? O zamanda Kommunist partiyası altmış yedinci senesi Yigirminci syezd olanda olar razılıq berdiler endi qırımtatarlar ne predateli demeymi, ne bir şey öyle oldı o zamanda, o 67-de oldı. Siz söylediğiñiz kibi doğru, olar o zaman kompaktnogo vozvraşeniya krımskih tatar bir şey yoq edi, amma milliy areket onı tırışıy edi. Kâğıt yazıp, Moskvaya barıp mitingler yapıp, O zamanda el Stalin ölgen soñ başladılar varmaya Moskvaya. Babam da var edi çoq. O zamanda öyle yaptılar ki, verbovka, 2000, 2300 mi nemi adam o vaqıtte köçip ketirdiler olar Qırıma. 2300. Pek az. Pek az, çünki men yaşlığımdan bileyim. Demek, olar o qadar ketirdiler Qırımnıñ yaşayışına, asıl da bu 2000 insan. Yoq, biz şu uruslarnıñ içinde biz iriyip qalacaqtıq. Amma, Allaya şükür, irimedik, dilimizi de bileyik, adetlerimizi de bileyik. Siz bu buzun üstüne atılğan taş olmadıñız da, ateş oldıñız, bu buznı taydırtıp başladıñız. Babam er vaqıt söyledi, Kitende öyle doğru kit ki, bütün köpek, qazaq köpekler bilsin ki, sen menim qızım derdi. Öyle bize öyle terbiye beriydi. Amma o vaqıtte bir poslableniye oldı, olar onıñ içün o üç verbovka yaptılar. Şu, bileyim, Qırımda a bu pereselençeskiy evler köylerde vardı, olar aslım qırımtatarlara qurulan edi. Amma ne oldı, ne olmadı, oraya soñ massovo Kursk, Râzan, o şeerlerden ketirip halqları tıqtılar. Belki de bir politika vardı qırımtatarları qayttırmaya, a çeçenler, inguşler olar gendileri toplanıp, ayağa qaqıp gendiler qaytıp keldiler Vetana. Bizimkiler beklediler şu massovoye kompaktnoye vozvraşçeniye olacaq dep. Beklediler. Pek güzel bileyim, em milliy areketinde men sen kim, sen kimiñ qızı dese, sorasalar ediler, men Osman qızı, Sağır İbraimniñ oğlu derdim da. Uzbekistanda yaşaydıq, 71-de köçtik, soñ bir denesi söyley, A, o, o Qırmızılı Osman ağa? Men deyim, bilmeyim, neçün Qırmızılı deysiñiz? Birinci sefer eşittim. Soñ babama deyim, baba, seniñ neçün lağabıñ Qırmızılı Osman? O dey, Ya, ya ne içün dey? Ya, balam, bedenim bem-beyaz, güneş körse qıp-qırmızılı oluy dep, onıñ içün öyle lağap maña berdiler. Qırımğa qaytqan soñ qorantañız nerge çüşti, ne yerde qorantañız yaşadı Qırımda? Qırımda Verbovkadan şu İçki rayonıñ Urojaynoye degen köyü, öyle yazılmış edi, oraya da keldik, amma bir-eki aftada ev azır degil edi, onıñ içün yaşadıq i bir köyde, Şalfeyni degen, anamnıñ tez anasınıñ yanına. Bir-eki afta soñra kelip şu köye nasıl yerleştik, şu eve, öyle de oradan büyük, büyük olıp, hocaya çıqıp ya da evlenip, öyle episi. Amma şimdi de o ev duruy, orada ağam yaşay. Ana-babañız evi, yerde on bir bala siz olaraq yaşadıñız. Ya. Tamır halqnı sürgün etken soñ, elbette ki, Qırımnı ketirip adamlarnen toldurdılar. Sizler qaytqanda Verbovkadan, endi Qırımda başqalar yaşay ediler de, olar sizni körgende nasıl siznen davrana ediler? Ana o predateli degen sözler, qavğalar aralıñızda çıqa edimi, yoqmı? Endi biz köyde üç qoranta edik. Bizi qorqa ediler. Endi neçün qorqa ediler, bilmeyim. Ne içün? Siz azlıq ediñiz de. Ya, dört dene oğlan bir qorantada bizde, şu qonşularnıñ da balaları. Amma kim predatel dese, kötek aşaydı. Onıñ içün bir-eki sefer belki de büyüklerinden kötek aşadılar, soñra tiymediler. Amma o vaqıtte ters oluydı saña, smotri, tatarka poşla deseler, sen ters ola ediñ, çünki sen tatarka degil, sen qırımtatarı. Amma o vaqıtte pasportte tatarka yazılmış dep, başqa bir şey yoq edi. Qırımnı öyle aselet silecek ediler aqıllardan insanlarnı. Ya, biz, bizim köyümizde aslı. Soqaq-soqaq şiy, Kurskiden, Râzandan, öyle de yaşar ediler, soqaq-soqaq ketirip olarnı tıqtılar. Bir-eki, yanımızda qonşumız vardı, o, Zapadnıy Ukrainadan deduşka Petya var edi, o ğarip dört kere köyüne qaytır edi, dört kere onı ketirip şu köye tıqtılar. Onı demek, Ya. andan sürgün Ondan ettiler sürgün Qırımğa. ettiler, ya. Öyle çoqsu vardı, amma qorqar ediler laf etmeye onıñ içün. O endi bayağı qart olan soñ, tap doqsanıncı yılda açıldı. Ve men işitkenim, qırımtatarlarğa o vaqıtları böyle büyük zenaat almağa, ögrenmege, oqumağa böyle çare bermey ediler. Siz de bunen rastkeldiñizmi, yoqmı? Aslı, o vaqıtte gene Ne desek, men yedinci klassta olanda, meni bizim işte sınıfımız meni komsorg, komsorg etip meni sayladılar yedinci klassta. İ er yıl meni komsorg dep saylar edi, sekizinci, doquzıncı, onuncı klassta. Amma onuncı klassta o zamanda otçötnoye sobraniye dolžno bylo bıt, otçötnoye sobraniye, i soñ sınıf başqa yoq, i komsomolskoy gruppı net. Yoq. Em o vaqıt episinde otçötnoye sobraniye olanda bizimki mektebin direktor bize nasıl na povestku dnâ otçötno-perevıbornoye sobraniye, 85-nci yıl. İ o otçötno-perevıbornoye sobraniyada o eki saat oqudı bize nasıl nasıl Eger bilseñiz, Molodaya gvardiya deyen şiy vardı na etot Ukrodonetsk, o yerlerde. O bize eki saat oqudı, nasıl o molodogvardeytsev nemseler işte kaznili. Oquyan soñ biz oturıp ağlar edik hepimiz. Biz on dört bala edik sınıfta. Biz oturıp ağlaydıq, çünki bile doğru laf bize nu iç biz bilmeydik. Biz onı kak hudojestvennuyu literaturu vosprinyali, a soñ onıñ er bir şeyin bir açıqlıq başladı 85-lerde Gemiyev ükümette. I soñ oquyan soñ biz oturıyıq, epimizniñ göz yaşları aqay. Endi bu sen sovet ükümetiniñ balası, sen ayırılıq yapmazdıñ balalarnıñ ortasında. A soñ Direktor able söyley, A endi, dey, baqıñız, körüñiz, düşüniñiz i Feruzayı pereizbirayte, demiş. Saylañız başqasını. Episi şaştılar. Men endi anda taş atıldığını bileyim da. Episimiz şaştıq. Men oturayım indemeyip. Amma sınıftan birden qız qaqtı, dedi, A neçün, dedi, biz siz onı, dey, nemselere yaqınlaşırıysıñız? Biz, dey, onı saylamaycaq, o bizde er zaman komsorg olıp qalacaq, dep, o zamanda ideologiya öyle edi. Mektepte oquyan balalar iç bir vaqıt qulaq asmalı ediler, sen tatarsıñmı, sen ne. Amma tışa çıqqan soñ, 85-te men meduçilişege kirecektim, birinci kere konkurstan keçmedim. Ekinci kere kirecektim, konkurstan keçmedim. Ablamlar menden ögde, olar da tehnikumğa kirecek oldılar, olmadılar. Soñ Ukrainaya çıqtılar, onda girdiler oquşa. Ağam Aqyara institutta kirecekti, sudostroitelnıy, almadılar. Çünki pek çoq tanışlar. Demek, episi qırımtatarların böyle zenaat almağa yol açmay ediler. Ya, em, baqıñız, eger öyle bir analiz yapsañ eger, Qırımdaki o vaqıtte verbovkadan gelen adamların İşte, obrazovaniye Özbekistanğa baqanda pek küçük. Uçilişe, maksimum tehnikum. Amma Özbekistandan kelirler ocalar, dohturlar, şiyler pek çoq keldi. Bize vermez ediler. Doğru, olar añlay ediler, eger de halqnı tasili olsa, bilgileri olsa, olar dan da yüksek derecelerge kötere bilirler dep. Yigirminci asırnıñ ekinci qısımında qırımtatar halqı bütün dünyağa dissident halqı olaraq belli oldı. Biñlerce bizim vatandaşlarımız Rusiyede, Orta Asiyada qırımtatar halqınıñ aqları içün talap etti. Amma Qırımğa verbovkanen qaytqan vatandaşlarımız da bu arekette iştirak ete edi. Olar ise Qırımda olıp, çeşit türlü tedbirler keçirgen ve böyleliknen milliy areketke öz qolunı, öz destegini qoyıp köstergenlerden olğan eken. 1967, 68 senelerinden soñ, bu birinci ve ekinci verbovkadan soñ Qırımğa böyle halq başladı qaytmağa, amma bilemiz ki, çeşit türlü problemlernen rast keldi. Qırımda milliy areketniñ faaliyeti neden ibaret edi, neler yapa edi milliy areketniñ iştirakçıları? O vaqıtte Natsionalnoye dvijeniye krımskih tatar edi, i. Pek çoq obroşeniye yapar ediler ot imeni vsego naroda. Kimge? Verhovnıy Sovet SSSR, v prokuraturu, Kommunistическую partiyu o vosstanovlenii prav i svobod krımskih tatar dep öyle yazar edi. Men öyle şeylerni ne içün bileyim? Endi bizim evimizde rametli hocam, ondan soñ İbraim ağam, Elveda Abmecit ağam kelir ediler, bizde er bir şey evimizde edi. Men olarda sekretar kibi edim. Çünki dülber yazayım, bir Hatçe degen qız kelgen soñ peçatnıy maşinkada başladı. Başta er bir şey elden yazar edik. Bir yerde varıp peçatlamaya o şeyleri evde öyle şeyiñ yoq edi. İmkâniyet yoq edi. Da, evde yoq edi. Birisine qorqar ediler er bir şey yapmaya. Onıñ içün men olarda sekretar olıp, er bir şey yazar edim, haberim çoq şeyden bar. Em mitingler yapar edik. On sekizinci may obязательno yapılır edi. Nu, çaresi yapıp, nasıl yapılır edi? O nasıl seneleri? Qırımda bu mitingler yapıla edi? 87, 88, 89, em çoq mitingler yapar ediler. Quru o künleri degil. Birisine propiska yapmaz ediler. Ondan soñ ispolkoma toplanıp varıylar edi. Nu, pek çoq yapar ediler. O zamanda, 88-de, rametli Elvedine eki kere ştraf yaptılar. Bir kere 1900 rubley o vaqıt. 1900? 1900. Bir kere de 1700. Seksen, 88. O, fermada slesar olıp çalışa edi, amma kendisi mehanik, mehanik tehnikum bitirdi, amma onı öyle almadılar işe, fermaya slesar dep aldılar. Aylığı 170 gümüş edi. İşte eki ştrafı töledik. O vaqıtte öyle şimdiki kibi toplanıp. Ceza ne içün edi bu böyle ştraflar? За проведение mitinga, za vıstupleniye na mitinge. O mitinglerde Qırımda kimler toplana edi o vaqıt? O vaqıtte, O vaqıt qırımtatarlar çoq o degil edi de vaqıtte Qırımda? qırımtatarlar çoq degil edi, amma nasıl miting, öyle de toy. Farq yoq, sen angi köylüsiñ, qardaşsıñmı, yoqmı, bir haber bar edi miting olacaq dep, episi kelir ediler. O vaqıtte o miting pek avne edi, o ploşçad Lenina Aqmescitte, orayı üç sıra militsiyalar qorçalayıp, bir tatarı onda qoymaz ediler. Em de gelen adamı tutıp-tutıp, avtobuslara mindirip, evlere yollayıp öyle edi. 88-nci yılda biz oktâbrde mitingge azırlana edik. Uçilişşede 20 dane qız oquydı, eki dane de oğlan oquydı. 18-nci oktâbrde, na День образования Krımsko-tatarskoy avtonomiyi, biz azırlanıydıq büyük miting yapmaya Aqmescitte. Biz de baracaqtıq onda, amma biz plakat yazmaq kerektik. Başta Printer kibi şeyler yoq edi. Printer şeyleri yoq edi. Başta şeyni yamalarnıñ üstüne yazmaz ediler, bezlerniñ üstüne, yazaylardı kâğıtlarnıñ üstüne. Kâğıtnıñ yerinde de oboyi. Oboyi endi apqadar 60-70 santimetr uzun. Onıñ üstüne biz guaş alıp yazaydıq. Çoq yazdıq, azırladıq. Endi rametli hocam keldi, oları bir şeyler etip alıp ketmege kerek edi. Çünki bütün yer militsiya dolu. Soñ o üstüne, üstüne sardıq o oboyları. Balaban kurtkası vardı, kurtka giydi. Biz öyle varıp geziydik. Amma o able açıq edi. Birisi bellemeydi ki, o tatar olduğuna. Em men de endi oquydım, bir intelligentniy, intelligent olıp, plaş, şey, fes büyük edi başımda. Bizi hiç birisi tatar bellemeydi. Biz öyle onıñ üstünde öyle plakat, menim üstünde. Biz öyle vardıq. Amma a o ploşçad Lenina, Aqmescitniñ ortası, o üç sıra militsiya sarılmış edi. Biz gezeydik er bir tarafına. Bizim közümizniñ ögüne tatarları, endi olarıñki pek qolay, tatarlar duyluylar. Bir tatar şu yolu geçip gelse edi, aman UAZik kelip alıydı, militsiya çıqıp adamı maşinaya tıqıp alıp keteylerdi. Ya da avtovokzala, ya da bir yere, ya da militsiya. Biz öyle bir-eki saat gezdik onda baqıp. O zamanda telefon yoqtı fotografiya çıqarmaya, ya da eger sen fotoapparat çıqarsañ, seni aman alacaq ediler. Soñ bizim yanımızda keldi, bir dene dedi, ketiñiz dedi, biz siz bileyik, siz tatar olduğıñıznı, ketiñiz dedi. Rametli Elvedin dey, men ne içün ketecem, men ne bir zakon bozayımmı, ya bir yaramay iş yapayım, men gezeyim, baqayım. Yoq, ketiñiz dey, ketmeycem dedi, men daa bunda gezecem dey. Men dedim, men de ağlayım, endi ağlaycam, söyleyim, yür keteyik, ya bizi alırlar, ya üstümüz o qadar plakat doğru, qorqma, qorqma, bir şey olmaz dedi. Soñ yanımıza keldi UAZik. Art qapusı açıldı, ekiden militsiya tüşti oradan, bizi onda tıqacaqlar. O da dey, men ne içün oraya kirecem? Ya, ya ne prestupnik, ya zakon ne naruşal, ya svobodnıy grajdanin Sovetskogo Soyuza, ya gulâyu, dep aqıllı şeyler söyler edi. Men onda minmeycem. Men deyim, davay kireyik, davay mineyik, alıp ketsin. Endi ne olsa olacaq, amma qorqaysıñ da. Yoq, minmeycem. A, yahşı, arda minmeyceñiz, kenarından oturıñız. Yoq, kenarda oturmaycam. Men de ne, pristup yapmaycam. Soñ ne olsa da, oturttılar bizi, ketirdiler v otdeleniye militsiya, üstümüz plakat dolu. Bereket versin, birisi o vaqıt obısk yapmaz edi, bir şey yapmaz edi. Soradılar, pasportları baqtılar, siz andasıñız, siz ne. Çıqardılar bizi Şu Sovetskiye kiten Vostoçnıy degen avtovokzala. Bilet parasını bize birisi almadı bizden, bizi oturttılar avtobusa. Öyle de rametli eve kitti, men de Zoyada qaldım o vaqıt. Çünki ekinci künü derse barmaya kerek edi. Derse kelen soñ zavuç dey, ana, siz meni diñlemediñiz, siz yazdıñız. Men dedim, quvıñız. Yoq, menim quvmaya aqım yoq sizde, deyip öyle Öyle şeyler olıp keçer ediler işte. Daa nasıl areketler yapıla edi o vaqıtta, bilmeyim, belki de Qırımğa kelgenleri, amma ev alıp olamağanlarğa yardım berile edi, nasıl daa areketler yapıla edi? O vaqıtte pek çoq adam kelip ev araylardı. Ev satlıqta var edi, amma o evleri razı olmaylardı propiskalıq, onıñ içün adamlar işte tatarskiy dogovor dep kâğıt yazar ediler, sen Eki adamın ortasına kiriydiñ, şad olıp ya da gene bir şey. Em de adam pek çoq keliydi. 87-nci, 88-nci, 89-ncı yıl pek çoq adam keliydi. Anamların azbarları, evleri pek büyük edi. Sofra qoyar ediler. On-on beş adam oturıp sofraya halqtan gelen ya da ev baqay, ya da birisine kelip. Menim evimde Üç adam yaşaydı er zaman, eki göz evimiz vardı, bizden ğayrı eki, üç, üç adam yaşaylardı. Soñra olar o bizim köyümizden ev aldılar, propiska oldılar, işe çıqtılar, amma bir beş-altı ay yaşar ediler şu. Pek qıyın edi o vaqıt. Amma hiç düşünmezdiñ yardım yapmaycam dep. Er kes çaresi olduğu qadar yardım yapa edi episine. Pek çoq şey oldı. O vaqıtte öyle bir iş yapıldı, pek büyük iş yapıldı. Bütün Sovetskiy rayon, bütün Qırıma listovka yazıp, bir geceniñ içine bütün Qırımda listovkalar yazıldı. Nasıl listovkalar, onıñ içinde ne edi? Onıñ içinde trebovaniya natsionalnogo dvijeniya o vozvraşçenii krımskih tatar, o kompaktnom vozvraşçenii i rasselenii krımskih tatar na mestah istoriçeskoy rodinı dep öyle er bir şey. Eger düşünseñ, eger düşünseñ, o vaqıt on bir yıl vereceklerdi oña. Biz, biz bizim qorantamızdan yedi adam edik, bir qorantadan. Ablamlar, ağamlar, hocam, men işte. Amma iç düşünmez edik, ya bir şey olacaq, ya bizi oturtacaqlarmı, ya bir şey yapmaycaqlar. O vaqıtlar polânıy protesta, i aş alıp keter edik, i podderjka, çoq şey yapar edik. Şimdi. Halqımız o yılları, diñleseñ böyle ikâyelerni, böyle pek birlikte edi halqımız. Halqnı daa birleşetecek böyle fikirleriñiz nasıldır? Çünki soñki yılları böyle birlik buzulğanı kibi oşay. Qorqulacaq şey söyleycem, birlik olmaq içün bir yaramay şey keçmek kerek. Men bellesem, şu yaramay şeyler olmasın, amma biz, ep bir bizde var birlik, bizim milletimizde var birlik. Biz, ana, bir şey olsa, gene toplanıyıq, bir-birimizi düşünüyik, bir-birimizin Derdlerimizi çekeyik, yardım yapayıq. Adamlar nasıl birlik oluylar? Ana, sürgünlik oldu, adamlar birlik oldu. Cenk oldu, adamlar birlik oldu. Açlıq oldu, adamlar birlik oldu. Men hiç istemeyim öyle, öyle birlik olsun dep, öyle şeylerden keçmeye gene men istemeyim. Amma bizim cenkimiz daa, biz daa tirişeyik, cenkimiz daa ketey. Elbet. Biz, bizim, bizim küreşimiz devam ete, ya. Bize genimizni saqlamaq kerek. Baştan baş. Aselet soñki yılları halqımız kene de böyle yañı dalğa basqı kördi ve şimdiki künge qadar köre. Allah Teala halqımızğa küç-quvet, sabır, ikmet bersin. Şimdiki zamanda Qırımda da küreş devam ete, amma devletler işte deñişti, küreş de devam etmekte. Yaşlarımız şimdi böyle arekette buluna, öz birligini köstere. Yaşlarımızğa ne tiler ediñiz bu aqta? Bizim yaşlarımız, aslı pek güzel yaşlarımız var. Em gençlerni tutmaya bilsinler doğru yoldan. Şu, şu ükümet keldi, şu ükümet inşallah kiter, amma adam yüzüni iç coymaq kerekmey. Ne parayı tüşüneceñ, ne bir ükümeti tüşüneceñ, bir şey. Adam, adam olmaq, qalmaq kerek baştan baş. Ondan soñ yaşlarımıza evlenmeye, balalı çağalı olmaya kerek. Ondan soñ oqumaya kerek. Çünki adam oqusa çoq biley. Adam oqusa angi yer yahşı, angi şey yaramay adam bilecek. Eger adamlar oqumasalar, yaşlarımız oqumasalar, bizim kelecegimiz yoq. Onıñ içün yaşlar oqusınlar, evlensinler, balalı çağalı olsunlar, balalarını baqsınlar. Em ana-babalarını, dedelerini, qartanalarını iç sıradan çıqarmasınlar. Doğru aytasız ve siz kibi adamlarnı, böyle faaliyette oğraşqan qartlarımız kim bu sürgünlikni körip keçkenlerni, olarnı aytqanlarını diñlep, işte, olarnı ömür hayatını, yollarını, taqdir yollarını ögrenip, işte, kelecekte böyle ikmet, ibret almağa Rabbimiz bizge epimizge yardımcı olsun. Moy Krım, bizim Qırım, bu sözler kimniñ tek ağızından çıqmadı? Soñki yıllar ve asırlar devamında Qırım yarımadasını saibi olmaq içün ne qadar cenkler, ne qadar sevaşlar olıp keçti. 2014 senesi istisna olmadı, Qırım yañıdan işğal tübünde qaldı ve kene de Qırım bizim aytqanları peyda oldı. Amma unutmayıq ki, bu yarımadada, Qırımda tamır halqı qırımtatar halqıdır ve Qırım er vaqıt qırımtatarlarnıñ edi, bar ve inşallah olacaqtır. 2014 senesi millionlarnen insanlarnıñ hayatını deñiştirdi. 2014 senesiniñ 27 fevral sabası Qırımda olğanda, saba uyanğanda matbuat vastalarında neni biz körgen edik? Qırım Yuqarı Şurasını ve Nazirlik binasını töpesinde, damında ukrain bayraqlarını tüşürip, Rusiye bayraqları köterilgen edi. Asıl da o sabası bunı episini körgende nasıl tüşünceleriñiz peyda olğan edi, nasıl duyğular peyda olğan edi? Qorqtım. Endi ana-babalarımız sürgünlik çektiler. Er zaman bala olduğımızda tarif eter ediler. Sürgünlik içün nasıl er bir şey oldı. Şu 2014-nci senesi men qorqtım. Kene şöyle olacaq dep. Endi men sürgünlikte doğuldım, amma nasıl desem, er zaman ana-babamız sürgünlik olduğu içün biz ondan yaşar edik. Amma men iç tüşünmez edim bile alâ menim balalarım kelecek dep. İç tüşünmez edim. Onıñ içün o zaman qızım askerlikte edi, büyük qızım. Pek çoq qorqar edi Ukraina askerlikte. Endi qorqup bir çantaya er bir şey azırlayıp qoydıq, çünki sürgünlik bekler edi. Qurulmagenim degil, bizim bütün halqımız asıl birisi Rusiyadan güzellik bekledimi? Beklemediler. Onıñ içün men pek qorqtım edim. Ve şimdi de yazıqlar olsun ki, bazıları, Allağa şükür, olarnıñ sayısı az, amma Rusiyeden yahşılıq bekleyler. Bilmeyim, olarnen işbirlik yapalar, bilirler, olar halqımızğa yahşılıq yaparlar. Siz nasıl tüşünesiz böyle insanlar aqqında? Babam rametli er vaqıt söyleydi bir laf: Suva dayanma, ursa işanma. Bu laftan ne mümkün olardan beklemeye, men bilmeyim. Bütün istoriyada Rusiye sürgün, üç kere sürgünlik ettiler. Bütün topraqları çektiler. Endi bu ükümette birisine işanmaq, birisi işanmay. Nasıl biz menim milletim işanay? Endi ebet, er kes bir yolunu, çaresini tapay. Amma soñundan ne olacaq o adamdan? Men pek o lafı begeneyim: Suva dayanma, ursa işanma. Burada da eger adamlara söylesem, dey: Vay, nasıl doğru laf eken. Asıl da bizim atalar sözlerimiz çoq hikmetli. Ne qadar olarnı aqqında tüşünseñ, o qadar onıñ ikmetini añlay bilersiñ. 2014 senesi nasıl tüşünesiz? Böyle baqsaq, hatırlasaq, Ukraina devleti asıl da, nasıl aytalar, parmaq parmağına urmadı, palets o palets ne udarila, bir şey yapmağa. Siz nasıl tüşüne ediñiz, asıl da çaresi bar edimi bu işğalni toqtatmağa ya da yoq o vaqıtı? O vaqıtte çaresi bar edi, men düşünüyim, amma endi bütün yer asker dolu, Ukrainanıñ askeri, birisi prikaz bermedi. Çoq çoq öyle düşünüy. Qapatmaya Aqyarı ya da Kerçten qapatmaya çaresi bar edi. Öyle laf sdali Krım pek doğru. Bunda çoq adamlar söyleyler, siz neçün o zaman silâh alıp qarşı çıqmadıñız? Kyivde de öyle söyleri bar. Sporlaşayım men deyim, Ukrainanan Rusiye talaşanda qırımtatar ortaya kirip, eski laf var, eki dene at bir-birini tepende eşek öle yani. Endi Rusiyanan Ukrainanıñ arasına bu endi Ukraina devleti, bu Rusiye devleti. Bir top halq çıqıp kendisini oraya qurban etecekmi? Biz o qadar çoq degilik ki. Biz pek azıq. Bize genimizni saqlamaq kerek. Şimdiki zamanda genimizni saqlamaq kerek. Şimdiki zamanda Rusiye Qırımdan ketermi ya da yoq ve ketecek olsa, buna nasıl adiseler eveli olmaq kerek ya da, bilmeyim, halqara devletlermi, Ukrainamı nasıl areketler yapmaq kerek? Ukrainanıñ şansı varmı, yoqmı demek isteysiñmi? Ağır sual. Em de, ebet, eger sanktsiyalar olsa, neft tüşse, onıñ çoq politikası var. Rusiyanıñ parası pitse, Putin ölse, bilmem ne, er kes onı oturıp bekley. Qıyın söylemeye, çünki Rusiyanıñ halqı bir. Men mektepte oquyanda bizde öyle bir ders var edi, politekonomiya. Orda Karl Marks, Fridrih Engels i Lenin. Bize o zamanda konspektirovat zastavlâli. U Vladimira Lenina есть statya Великорусский шовинизм. Есть такая статья. И там четко все прописано. Pek aqlımda o qaldı. Şu rus halqı o oturuy çizmanan ya da kufaykanan, amma o içinde o velikorusskiy şovinizm var, bu menki dep. O bir şey yapmay, amma onıñ içinde şu var. O bir şeye baqmayıp, silâh alır, balta alır, amma işni yapar. Men ne demek isteyim, şu halqıñ içinde öyle şey var. Nasıl onı, nasıl ondan qutulmaq kerek? Em bütün devlet öyle. Başqadan düşünüysiñ, buradaki halq da öyle, içindeki öyle şeyler var. Kimerden laf eteyim deyim, endi deyim, Rusiye kitse Qırımdan, Qırımı, qırımtatarlarnı avtonomiya yaparıqmı deyim da. Kimersi dey, neçün yapacaq? Bu Ukraina dep köksüni toldurıp söyleyler. Ne yapmaq kerek bu halqqa, men bilmeyim. Şu sovet ükümet o adamları bozmuş deseñ, bozdı. Çünki episini bir yaptı. Asıl da Qırımnı qaytarmaq içün Ukraina devlet kibi kerekligini siziñce yapamı ya da yoq? Ya da nasıl deyim, tek deklaratsion şekilde, tek söznen? Bir şey Ukraina devlet 91 yıldan beri bir şey Qırıma, qırımtatarlara yaptığı yoq. Şu zaman birinci vıbor olanda nakaz naroda был, natsionalnoye dvijeniye o vaqıt vıborı olanda kvoты, чтоб для krımskih tatar были в Verhovnoy Rade Krıma. Bir şey же yapılmadı. Onıñ içün em o zaman bir şey yapılmadı, şimdi de bir şey yapılmay. Вот, вот тебе velikorusskiy şovinizm. Bir prezident qırımtatarlara ya da Qırıma ayırıp bir şey yapmadı. Em yapacağı da bilmeyim, barmı, yoqmı. İşte, na volne populizma rassujdaют o Krıme. Er kes de öyle. Asıl da şimdi siz añdıñız qırımtatar muhtariyeti aqqında. Endi yıllar devamında, bilmeyim, doqsanıncı senelerinden başlap ne qadar ukrain prezidentleri keldi, episi sözde böyle yardım berecemiz, yardım berecemiz qırımtatar halqına, muhtariyet, o, bo. 2014 senesinden soñ ne vaqıt qırımtatarları Qırımda öz böyle boysunmağan pozitsiyanı köstergen soñ bu laflar daa da çoqlaşqan edi ve aman-aman er kes bekley edi, şimdi avtonomiya, şimdi muhtariyet berecekler qırımtatarlarğa dep, amma altıncı yıl keçmekte endi. muhtariyet yoq ve berilmey. Ve şimdi Anayasağa da deñişmeler kirsetmeyler. Nasıl siz tüşünesiz, ne içün Ukraina bu adımnı yapmay? Qorqamı muhtariyetten ya da asıl da istegi yoq bunı yapmağa? Вот у каждого человека должна быть какая-то порядочность. У человека простого должна быть порядочность, у человека, идущего во власть, порядочности должно быть во 100 раз больше. Вот эта порядочность человеческая, она должна отвечать за все. Ну, от элементарных вещей, вот не брось окурок на землю, до таких глобальных вещей, как на территории Украины крымские татары – это единственный народ, коренной народ, у которого нет своей родины. Но порядочность политика должна заключаться в том, что она не только, они должны спекулировать тем, что крымские татары, мы поможем там или еще что-то. Вот где-то вот эта вот порядочность, она должна в первую очередь к украинскому народу, к государству Украины отнестись и точно так же к крымско-татарскому народу. То есть человек, идущий во власть, должен быть настолько порядочным, чтобы после о нем сказали, что это человек, который что-то сделал для государства Украины, для украинского народа. Не так, что пришел в политику, украл, поспекулировал, сбежал, остался безнаказанным. Вот что это менталитет, это порядочность, это воспитание. Ну, на сегодняшний день пока еще в Украине не было таких политиков, которые вот в Арабских Эмиратах, да, какой-то султан, там, ну, какой-то шейх, допустим, вот у них принято делать благие дела для своих людей, для государства, там, для молодежи. У них это заложено, потому что всех денег не заработаешь, и вот есть какое-то стремление сделать хорошее. А у наших этого нет, и я не вижу даже ни одного политика, у которого это было бы. Чтобы после него Украина была государством, чтобы крымские татары были на своей земле, со своей родиной, чтобы об этом политики потом не сказали. Ну, кто-то должен сделать такой шаг кардинальный, чтобы сделать цивилизованным, нормальным государством Украину. Вместе с украинским народом и вместе с крымскими татарами. Demek siziñ fikiriñiz böyle edepli adam tapılmay öz sözleriniñ saibi olmaq içün. Olmadı. Mında ekinci taraf. Er yerde, işte, nasıl aytalar, eki taraf bar. Añlaşıldı, devletten biz bellesek yaqın vaqıtta meselelerin çezilmesini körmeycemiz. Amma ekinci taraf bu halq. Endi şimdi baqsaq, bizim talaplarımız tek böyle deklaratsion şekilde qaldı. Bizde beriñiz, beriñiz, beriñiz. Tekaran tarihimizge baqsaq, asıl da episi ne halqımızğa berildi, biz ğaliba tekaran, belki de yañlışam, amma başqa usullarnen alınğan edi. Ve doqsancı yıllarnı hatırlasaq, Qırımda topraq berilmegen vaqıtı, diger problemler çıqqan vaqıtı halq çıqa edi. Ve o çıqqanlarınıñ neticesinde problemlerimiz çezile edi. Amma soñki yılları, bilmeyim, on, on beş yılı halqımız işte böyle öz aqlarını talap etmek içün bir yerge, meydanlarğa işte mitingler, protestler olsun yapmay, körmeyim men öyle yapılğan şeyni. Belki de halqtan kerek tekaran usullarnı deñiştirmege, tek işte beriñiz, beriñiz dep oturmayıq da, belki de böyle aktiv şekilnen tekaran kerek qullanmağa. Biz şimdi başqa zamanda yaşayıq. Biz, bizde kompyuter bar, telefonlar bar, vek interneta. И şu şeyler, элементарные вещи, которые должны быть, они должны быть. Onıñ içün bize kerekmey bir yere çıqmaya ya da söylemey vatanımıznı beriñiz ya da kene bir şey. На сегодняшний день мы знаем мировой расклад. Это элементарные вещи, которые должны быть сами по себе. То есть не надо, допустим, нам выходить и требовать, дайте нам родину. Она у нас должна быть. И молодое поколение с этим растет. Bu eski zamanda 80-nci, 90-ncı yıllarda biz çıqardıq, bize kerek edi genimizni köstermeye, bildirtmeye, biz varıq, bize kerek, bizimkini qaytarıp beriñiz demek kerek edi. A şimdi kerekmi onı aytmağa? Şimdiki yaşlar, olar başqa türlü. Dünya tekaran deñişti, и olar başqaca tüşüneler. Biz başqa tüşünedik. Ebet, bize çıqmaq kerek, bize söylemek kerek, yaşlara añlatmaq kerek. Amma şimdi, em şimdi suetlivoye vremâ, er kes kendi derdini çekey, yaşamaq, aşamaq, bala östürmek, i vot patsifizm on u nas yest seyças, kuda ot nego deneşsâ. Amma doqsanıncı yılları bu patsifizm yoq edi. Yoq edi, yoq edi. Doqsanıncı yıllarda aslım biz yap-yaş olıp iç düşünmedik, biz bir şey yapsaq ya da bizi türmege qapatacaqlar, ya da bir şey yapacaqlar. İç düşünmez edik, çıqar edik, yapar edik, mitinglere varır edik, na polânıy protesta. Nu, o zaman başqa edi, o zaman, nasıl deseñ, daa Ukrainanıñ Ukraina Ukraina kibi bir devlet olmuş, amma bütün, bütün er bir şey daa sovet ükümetinki edi. Politsiyası, devlet strukturaları, her bir şey. Usulları. Er bir şey. Biz olardan küreşiydik. Şimdi başqaca. Buraya Nikolayevge kelgende ukrain halq endi dostlarım söyleyler, Vay, biz içün söylediler ki, biz qazaqlar, rusları aşayıq dep. Men deyim, Ya, men onı sekseninci yıldan beri aşayım oları, siz endi aqıllandıñızmı dep. Öyle bir, nu, laf vardı. Amma o zaman bizim Ana-babalarımız sürgünlik oldı, biz ondan yaşadıq. Em были какие-то правовые нормы в государстве, которые должны были якобы вернуть нам то, что у нас отняли. Biz şimdi 28 yıldan beri alıştıq oña, em yaşlar östiler, yaşlar biraz qulaq asmaylar, men bellesem. Em de er kes kendi derdinde. Belki de, bilmem, bu problemler çezilmesi içün kene de halq toplanıp, bilmem, Qırımda işte Yuqarı Şurasınıñ ögünde toplaşa edi, Nazirlik binası yanında, belki de mında Hreşçatikke barıp kerek böyle özlerimizni köstermege, bilmem, böyle belkim usullar devlet körer, eşiter. Belki de. Endi biz varıq, biz buraya, Ukrainaya, Ukrainanıñ halqı ebet, biz, bize çıqmaq kerek, kerek, yaşları ögretmek kerek. Bu bir kün işi degil, daa yarın da var, o bir kün de var. Bize yaşlara, yaşları çıqarmaq kerek. Amma men de varırım, balamı alıp, torunımı alıp varırım. Çünki yaşları ögretmek kerek o yoldan, küreşmek kerek. Qırımğa siz birincilerden qayttıñız, o sovet devirinde. Şimdi ise Rusiye Qırımnı işğal etkenden soñ Qırımdan çıqmağa mecbur oldıñız. Demek, nasıl tüşünesiz, Rusiye, şimdiki zemaneviy Rusiye sovet ükümetinden de beter oldımı? Böyle şaraitler Qırımda peyda oldı şimdi. Endi, endi oña baqsañ eger, sovet ükümetiniñ bir ideologiyası bar edi. Kommunistiçeskaya partiya, sotsialistiçeskiy stroy, ondan yaşar ediler. Amma gene yaşan yaşar edi, aşayan aşar edi. Şimdi Rusiyanıñ öyle ideologiyası yoq, çünki ideologiyası başqa, para meselesi de er kes. Olar bütün dünyada öyle. Amma olar onı saqlaylar, saqlanıylar para dep, gene ideologiyaları var, Rusiya, Rusiyanıñ sıñırlarını toplayıp Rusiya olmaq içün. Amma her bir şey para. Anam da para, babam da para, gene eski laf gene maña hoşaya. Asıl da şu siziñ de aytqanıñız kibi, Putin böyle şimdi rol özüne aldı, sanki dersiñ sovet. Sobiratel zemel russkih. Amma er bir şey yalan. Şu adama ne kerek dünyada? Şu prezidente ne kerek? Er bir devletlerde. Seniñ halqıñ toq olsun, seniñ halqıñ devletiñ devlet olsun. Amma eger sen quru bir geniñi düşünseñ ya da kendi dostlarıñı düşünseñ, er kes soñ nasıl yaşasa öyle yaşay. Eger de 2014 senesine qaytsaq, siz nasıl tüşünesiz, ne içün Putin böyle adım yaptı, ne içün Qırımğa kirdi de şimdi köremiz, misal, 2014 senesiniñ Rusiyeniñ vaziyetini baqsaq ve şimdiki vaziyetini baqsaq, Rusiye pek aşağa tüşti. Ve men bilesem, Putin ağnağandır o vaqıtta böyle vaziyetke devletni ketirerim dep, amma ne içün ep bir yaptı? O, öz-özüne, menimce, tek yaman yaptı. Men o zaman da düşünür edim, şimdi de düşünüyüm, eto velikaya oşibka Rossii. O zaman Rusiye pek güzel duruydı. Ebet, şimdi. Askerler, askerler pek güzel duruylardı, şey, çoq para, aylıq alır ediler. Em pek çoq asker onda. Amma ekonomistler söyler ediler, Rusiyanıñ ekonomik krizisi 2010-ncı senesi başladı. O zaman eger bir şey yapmasa edi Putin, şu ekonomiçeskiy krizis, em askerler Moskvaya varır ediler, Rusiyada şu şey başlamasın dep, nasıl deyler, otvlekli vnimaniye Krımom. Amma ne menim düşüncem, manası ne? Gene para. Ukrainanıñ Donetsk şi onı çekip aldılar. Çünki onda başta Rusiye neft 120 dollar satar ediler. Amma o zaman Ukrainada slantsevyy gaz, razrabotki, şunıñ içün o yerler kitti. Orada çoq şey. Konkurentsiya. Gene para meselesi. Çünki Rusiye beler edi, er zaman 120 dollardan neft satacaq, bay olacaq, er bir şey güzel olacaq. Amma Rusiyanıñ Moskvası, büyük şeerler yaşar ediler. Qalan şeerlerde ya da glubinka, glubinka o vaqıtta da yaşayış nasıl edi. Men düşünüyim ki, ştobı vot ne bylo nikakogo politiçeskogo krizisa v Rossii, для этого вот придумали войну и Донецк, ştobı otvlekti vnimaniye svoyego naroda, Krım naş dep, er kes delirdi. O zaman ruslar delirdiler, Krım naş. Ne keregi bar saña Qırım? Sen Qırım aldıñ, seniñ etmegiñ eki barabar fiyatı oldı. O zaman Stepan Demura bir yahşı şey söyler ediler, Russkiye poymut vse eto çerez holodilnik. Öyle söyler ediler. Endi öyle de oldı. Şimdi de em bunda qıyın, amma em onda da qıyın. Para meselesi qıyın, er bir şey qıyın Rusiyada da. Ekonomiçeskiy lüdi seli. Endi qısmet olsa, Rusiye çoq qursun, çoq yapsın, bir Qırım bizimki, Qırımğa qalacaq er bir şey, bizge taşlap keterler. İnşallah. Çoqu pitti, azı qaldı, der edi anam er vaqıt, onıñ içün inşallah öyle de olur. Ne içün qırımtatarları silâ almağanı bazıları Kiyevde de çoq kötere edi, amma er vaqıt ukrain devleti ne içündir Qırımda böyle duşman kibi qırımtatar halqını köre edi. Qırımtatar separatistlernen, Türkiyeden işte basqı olğanınen böyle problemlerni köre ediler. Amma aqiqatta ne oldı? Büyük ağasından İşğal kördi Ukraina. Siz nasıl tüşünesiz, ukrain halqı bu adiselerden soñ doğru böyle neticelerni aldımı, yoqmı? Sözde referendum olanda bizim köyümizde, soqağımızda 65 tane ev vardı. Orda on bir dane qırımtatar qoranta, 35 dane ukrain qoranta, qalanı ruslar edi. Şu 35 ukrainan qorantadan bir qoranta varmadı referendumğa, qalanı episi vardı. Ne deyceñ bu halqqa? Nasıl añlatmaya çare var, şu adamlar referendumğa vardıqlar. Endi tatarlar varmadığı, varmadılar, amma şu 35 qorantadan bir qoranta varmadı referendumğa, qalanı episi vardı. Em men gene söylemeye isteyim, şu bir şey degişmedi, şu sovet ükümetiniñ, nasıl sovet ükümet bize tarihı berdi, dersleri, o tarihte qırımtatarlar kim, varvarı, predateli, şu Ukraina, Ukraina 2014-nci senesi añladı, şu kim qardaş olduğu, kim qan yaqın oldu, kim, kim ne olduğunu. Amma o zamanace, sen söylegen kibi, olar sovetskoye mışleniye. Sovet stereotiplerde yaşamağa devam ete ediler. Ya. Çoq şey, çoq şey yaptılar, em razgonı, polânıy protesta, zahvatı. Şu devlet nasıl edi, rus devleti, sovet ükümet devleti, öyle de qaldı. Endi, endi tikaran degişiy, amma içi bürokratiçeskaya sistema i vse mehanizmı vıpolneniya bürokratiçeskoy sistemı takiye je, kak i bıli v Sovetskom Soyuze. Daje Şimdiki künge kece. Şimdiki, standartı daje te je. Onı nasıl degiştirmege kerek? O nasıl adam devletniñ başlığı olmaq kerek, nasıl istediği olmaq kerek onı bozmaq içün, degiştirmek içün? Çünki bir devletler yaşaylar, normaları bar, er bir şey. Men er zaman söyleyim, velosiped pridumovat ne nujno, on uje yest. Kerekmey bir şey uydurmağa, uydurmağa ya da, mana er bir şey bar, alıp primenit na dele, başqa bir şey kerek. Rusiye Qırımnı işğal etkenden soñ. Halqımız çoq zorluqlar kördi. Ne içün basqılar devam ete ve kün-künden fenalaşa? Ne içün bu halq balaban öyle olıp, yadernıy silâ saibi olıp, bir avuç halqtan öyle qorqamı? Bunıñ sebebi nededir? Men bellesem, Don Kihot vsegda s vetrânımi melnitsami dralsâ. Çünki onıñ aqlında şu vetrânaya melnitsa o bir vrag. Şu sovet ükümetinde de öyle edi. Çünki Zapad vsegda byl vragom, Amerika byla vragom, Rusiyada da şimdi öyle. O kendi kendi cemaatını aldatmaq içün vot pridumıvayut iskusstvennogo vraga i s nim borötsa dlâ togo, ştob otvleç vnimaniye. Bir şey degişmedi. Asıl da, şimdi Nikolayev şeerinde yerli sakinler qırımtatar halqına nasıl baqa? Bu 2014 senesiniñ adiseleri ve qırımtatar halqınıñ pozitsiyası nasıl rol oynadı bu baqışlarğa? Burada Nikolayevde, bütün Ukrainada kibi, em Qırımı Rusiye aldığı, em begenen soyları bar. Böyle soyları da bar. Çoq bar. Em begenmeyen soyları bar. Kimerse söyley, neçün bıraqıp kettiñiz? Ne işiñiz bar? Varıñız siziñ Vetanıñız Rusiye deyler. Amma öylesi pek az. Başta keliylerdi kafeye, yavaş-yavaş oları yönettim. Em buraya gelen soyları patriot deyceñmi, gene Ukrainaya güzel baqan adamlar. Em qırımtatarları aqlında pek güzel, çünki adamlar raatlanmaya varanda Qırıma, qırımtatarları yemeklerini aşaylardı, muzıkalarını diñleylerdi, begenelerdi Qırımı. Amma on dörtünci senesinden soñ, şu Rusiye Qırıma girdiğinden soñ, baqtılar, kördiler, Ukrainaya tek qırımtatarlar podderjka yaptılar. Onıñ içün Bir avrat söylegen kibi, biz er zaman beller edik, bizim ağamız Rusiye, ruslar olaylardı, amma bizim qardaşımız, bize yaqın qırımtatarları dep. Mında qırımtatarları Nikolayev şeerinde az yaşasa da, belki de bazı aktsiyalar keçiredirsiz. Nasıl faaliyet mında keçirile? Endi Nikolayevge köçken soñ pek çoq şey yapmaya çarem yoq, amma yapan şeylerimiz endi on sekizinci may ya da Bayraq künü, on altıncı yıldan berli, on altıncı senesinden berli er zaman onı keçireyim. Çoq adam keliyler, çoq pidtrımku mayu. Ukraincede söyleseñ. Demek siz teşkilâtçı kibi çıqasız bu. Ya, men yapayım, em birgenim degil, maña pek çoq şu buradaki halq yardım ete. Общественные organizatsiyi vıstupayut vmeste so mnoy, podderjivayut. Endi burdaki dokumentler, şeyleri azırlemeye bir bürokratiyası pek büyük, amma er bir şey yapayıq. On dörtünci senesi Sifte On sekizinci may buradaki halq, aktivistler, 30 adam olıp, demiryolnıñ vokzalına varıp, bir aktsiya yapmışlar eken saba saat dörtte. Bayrağımızı alıp, öyle çıqtılar saat dörtte sürgünlik olanda, öyle birinci kere aktsiya yapmışlar eken. Bu 2014-nci senesi. Endi epimiz kelip barabar yapayıq, yardım eteyler. Qırımğa, Vatanımızğa asıl da nasıl yol köresiz? Bilemiz ki, böyle ağır vaziyet, Rusiye Qırımnı işğal etti, halqımız zorluqlarda, basqı tübünde qaldı, bazıları endi mecburiy alda Ukrainağa çıqtı, qıtağa. Qırımnı, Qırımğa qaytmaq yollarını nasıl köresiz? Nasıl demey, zaman çoq keçtiğinden, ziyade keçtiğinden Aslım. Nasıl aytalar, şimdi vaqıt Rusiye tarafına çalışa. Çünki yıl-yıldan Qırım sakinleri de ve böyle halqara vaziyetke baqqanda Rusiyağa sanki dersin yımşaqça baqmağa başlay. Demek, Ukrainağa qarşı şimdi vaqıt çalışa. Vaqıt Ukrainağa qarşı çalışmay, amma Ukrainadaki politikler, olar Ukrainağa qarşı çalışa, men öyle düşünem. Eger şu Eger Ukrainanıñ siyasetçileri dünyanan barabar Rusiyaya bassalar edi, Rusiyanıñ alı o qadar güzel olmazdı. Amma bizimkiler, endi Ukrainadakiler satqın deseñ olacaq. Onıñ içün men coyayım, nasıl deseñ, men işanım, işançılığım kitey şu gene yer yerine er bir şey olacağına. Ukrainanıñ çeşit türlü şeerlerinde qırımtatar halqınıñ izlerini köre bilemiz. Çeşit türlü aşhaneler, çeşit türlü tükânlar, çeşit türlü iş ustaları qırımtatar halqını adetlerini, ustalığını, terbiyeni yerli sakinlerine köstermekte. Atalar sözünde aytılğanı kibi, baqsañ, bağ olur, baqmasañ, dağ olur ve aqiqaten halqımız kelgen yerde yañı renkler peyda ola, çeçekler daa da güzel açıp başlay. Ve bunıñ sebebi halqımıznıñ terbiyesidir. Firuza hanım, asıl da Qırımdan ne vaqıt çıqtıñız ve buna sebep ne oldı? Niçün Nikolayevni seçtiñiz? Nikolayev, Nikolayevge keldiğim manası, burada pek çoq tanışlarımız var. Eskiden o adamlardan qonuşur edik, ağamların dostları burada yaşaylardı, yaşaylar. Onıñ içün, ebet, Ukrainanıñ pek çoq şeerleri var, güzel şeerleri var, amma Birincisi, Nikolayevden Qırıma pek yaqın. Dört saatniñ içinde mindiñ, doğru yoldan vardıñ, tüştiñ Qırıma. O, o baştan baş o edi. Gene ev, ev, Qırım, Qırım. Onı birsi bir şey deñiştirmeye bir şey çare yoq. Asıl da biz şimdi Kiyevden çıqqanda, yol boyu mındace, Herson vilâyetinde bulunğanda Pek çoq qırımtatar adları, misal, Taşlıq, Qabataş, Carılğaç, Hacıbey, asıl da bular episi neden bağlı? Bu pek bir, dostlarım söylegen kibi, interesnaya veş proishodit. Biz ne söylemesek, deyler, sen er bir şeyi tatarcaya çeviriysiñ. Ne içün öyle deyler? Endi olar. Ukrain dostlar. Ukrain dostlar, yani. Endi olar kozaki, ukrainskaya gordost ablegenlerini yüksek tutaylar, amma deyim, siz unutmañız, bunda başta bütün yer Qırım hanlıq edi. Onı siz topraqta körüysiñiz, özende körüysiñiz, tarihiy adlarda körüysiñiz, her bir şeyde. Soñ birisi dey, men Kabataşkaya vardım. Men deyim, manası nedir o? Bilmeyim, dey. Men deyim, mana saña oba, taş. Men deyim, o, dey, bir şey yoqtı onda. Eskiden, deyim, vardı bir şey. Eskiden varmış eken balaban bir taş, oba kibi. Mana saña adı, mana saña tarihı. Ondan soñ Ayaudı degen bir yer var. Eki özenniñ ortasında bir grek gemiş eken, familiyası Ayaudı, onıñ içün o, ona Ayaudı demiş eken. Men deyim, baqıñız, o deyim, siz deyim, kartaya qoyıp o yere baqıñız deyim, ostrov, endi özenniñ burumları aya olıp baqaylar deyim, ay kibi oldılar, onıñ içün Ayaudı deyim. Olar da şaşaylar, yoq dey, sen er bir şey Uyduruysıñ. Demek, ukrainler öz tarihını bilmek isteseler, bizim tarihımıznı ögrensinler. Ebet, ebet. Şimdi biz Nikolayevde siziñ kafeñizde, Kafe Moy Krım u Firuza adlı kafe yapqansız. Ne içün aynı kafe açmağa böyle niyetlenip bu işnen oğraşmağa başladıñız? Evelden Qırımda kafem bardı. Men tek yazda çalışa edim Sudaqta. Amma on beşinci senesi meni bozmaya çıqardılar orda. Men de baqtım, düşündim, deyim, men şimdi eger genim eger kafemi bozmasam, almasam oradan kelip bozacaqlar. Soñ üç künniñ içinde bozup, öyle qaldıq işsiz, şiysiz. Aslım pek seveyim oğraşmaya, aş pişirmeye, adamlardan, adamlardan qonuşmaya. Yemeknen oğraşmaya pek seveyim, amma hocaya çıqqanda bir şey olmazdım yapmaya. Çünki qorantamız büyükti, maña sıra kelmez edi aş pişirmeye. Amma ögrenen soñ pek seveyim etnen oğraşmaya, er bir şey. Em güzel kafem bardı Meganomda, pek çoq adam keliydi, sevelerdi meni. Orada da Kafe u Feruza edi. Endi er kes bir şey söyley, bir adı. Men de öyle adnı qoydım, çünki bildirmek içün kendimi. Raatlanmaya kelen adamlar, otdıhayuşiyler, söyler ediler, restorançik u Feruza. Onıñ içün buraya kelen soñ da eliñden bir şey kelmey. Sen Düşünürdim bir yere restorana çıqıp çalışmaya, savut yuvmayamı ya da yardımcı olmaya. Çünki menim, men oqumadım bu işe. Er bir şey. Amma tecribeñiz bar. Da. Nu, amma ögrenmeye istedim. Soñ zaman öyle bir aylandı, men bir ayın içinde kafe tapıp, öyle aman kafe açtım. Tatarca yazdıq, bayraq qoydıq. Yavaş-yavaş adamlarlar başladılar gelmeye, çünki o zaman, on altıncı senesi, er kes Qırımdan sağınıp, Qırım qaytır, qaytacaq dep, er kes öyle düşünüydi. Men de onı düşündim, dedim, eger Moy Krım desem, çoq adamlar varıp ratlanıylardı Qırıma, er kesin bir. Aqlında qaldı. Aqlında qaldı, er kesin bir seven yeri var edi. Er kes de söyleyler, bu menim yerim der edi. Onıñ içün şaqalaşıydım, u každogo yest svoy kusoçek Krıma, i u každogo eto moy Krım. I onıñ içün de öyle adnı qoydıq. Asıl da ukrain halqına bizim qırımtatar halqınıñ yemekleri nasıl, begenelermi? Ve, bilmeyim, eñ populâr yemek nasıl siziñce mında? Aslı, endi bütün Ukrainaya söylemeye pek qıyın, amma adamlar pek çoq varıylardı Qırıma. Öyle adamlar var, Er bazar kün, subbota, er bazar kün minip varılardı Qırıma, em sever ediler onda qırımtatar kafeleri varma. On birinci, on ekinci, on üçünci sene, senelerde qırımtatar milleti bir Qırımda o zaman populârizatsiya baştı, nu, başladı. Er kes ruslara az varıylardı, naoborot, qırımtatarlara var. Sudağa alsañ, bütün qırımtatar restoranlar dolu edi. Çünki Rusiyadan kelilermi, Ukrainadan ya da Belorusiyadan, andan kelmeseler, qırımtatarlarıñkine varmay ister ediler. Ebet, Qırımğa kelseñ. Qırımğa kelseñ, da. Bunda da, bunda, bundaki halq pek çoqusı domuz etini aşamay. Em aqıllarında qaldı Qırıma varıp qoyun etini aşar edik dep. Soñ men endi taptıq güzel qoyun, qoqmasın dep. Adamlar pek seviyler. Şaşıp qalıylar, neçün öyle lezetli, neçün qoqusı yoq dep. Pek çiberek yantıq seviyler. Çoqusı yantıq seviy. Başta haberleri Yantıq çünki yağı yoq. Haber, haberleri yoq ediler yantıq ne olduğunu. Amma Qırımda başladım yapmaya çiberek ya da yantıq po-hanski. Öyle yeni ad qoydım. Neçün deseñ, içinde em et var, em penir var, em pomidor var. Em içi dolu, şiyi çoq, em de pomidor qırmızılı han deyip, nu, spetsifika takaya, i vsö obyasnimo. I pek çoqsu keliyler, sizde bu nedir dey, bu yantıq ya da bu çiberek, ne, farqı nede? Añlatıysıñ, soñ Er vaqıt söyleyim, siz eger yantığın dadını baqsañız, siz sevseñiz yantığı, siz çiberek iç aşamacañız deyim. Öyle de oluy. Pek seveler. İşiñiz nasıl keçe bu aşhanede, bilmem, nasıl usullarnen qullanasız bu yerli sakinler, qırımtatar halqını daa da yahşı bilmek içün? Adamlar çoq soraylar, bunı nasıl yapaysıñ? Erkekler soraylar, neçün menim avratım bile yapay yemek, amma öyle olmay dep. Nezetli? Nezetli öyle olmay, ya da dülber öyle olmay. Soñ söyleyim, siz keliñiz, mende bir afta çalışıñız, ögretirim. Em de balaları ketireyler, master-klass yapayıq, plov çıqar da pişireyik, ya da çöberek, ya da amur bastığını ögreteyim. Çoqusı soraylar, ya da Feysbukte, ya da messencerde soraylar, bunı nasıl yapayım, bu mende neçün öyle olmay? Añlatıysıñ, ögretiysiñ. Çoq şey oluy, bayramlar oluy, onda çıqıp adamlarnıñ ögüne pişireyler. Er kesniñ yanına birisi olmay, amma men plov pişirsek, biz bizim yanımızda 20-30 adam toplanıy, baqaylar, bu neçün öyle, vay nasıl dülber, biz onı körmedik, şaşıp qalıylar bizim yemeklerimiz nasıl piştiğine. Asıl da menüni tizgende nege baqıp, nege esaslanıp menü yaptıñız? Bizim böyle halq adet yemeklerini köstermekmi ya da başqa böyle kriteriyalardan? Endi eskiden alsañ qırımtatar yemekleri nasıl eskiden edi, öyle de qaldı. U nas ne bylo v жизни современного этапа, когда у нас там был крымско-татарский оливье там или салат Цезарь или еще что-то. Menümizde çoq yemekler evde anam nasıl pişireydi, nasıl yapaydı, öyle de yapayım. Onı yazmay yapaysıñ, oşaf yapaysıñ, ya da yufa haş yapaysıñ, ya da mantı yapaysıñ. Evde nasıl edi öyle? Çoqusı soray, sizde tortiki, pirogi, sizde bir şey varmı öyle yemekler, tatlı yemekler? Men deyim, bağışlañız, men istemeyim onı yapmaya. Ne içün? Men deyim, siz öyle kelip, Öyle yemeklerni başqa et yerde. aşadıñız o qadar, siz çiberek aşadıñız. Şimdi de eger ağzıñıznıñ dadını ne keregi bozmaya tortikom deyim. Soñ razı oluylar. Em öyle şiy er bir yerde bar. Çıqıp onı aşamaya çareleri bar. Amma burada çir-çir yapayıq. Şaşıp, pek sevey, mındaki halq pek sevey. Na desert çir-çir ya da çiberek pişireyim şeftali tatlısından. Onı başladıq yapmaya. Onı da maña 2010-ncı, 2012-nci senesi bir nemseler keldiler, Avrat hoca pek qart, orda Sudaqta. Bir-eki kün yemek aşadılar, pek begendiler, amma bir-birimizi añlamayıq. Soñ o keliy maña elinde bir dene Bal bankası maña dey, Frau, frau, çiberege köstertiy bunı, dey. Men deyim, yoq, men yapmaycam onı. Endi men qorqayım, onda içinde ne bar? Aşasa da ya soñ bir şey olsa. O dey, köstertiy maña, siz bunı qoyuñız onda, dey. Men deyim, yür mennen. Girdik aşhaneye, men çiberek açtım. O kendisi alıp qaşıqtan o bal qoydı onda. Men ona pişirip berdim. Oturıp aşadı, yüzü, yüzü güneş kibi yıltıray. Endi men añlayım nezetli olduğını. Dadını baqtıq, pek nezetli. Ondan berli biz yapayıq, tatlı qoyayıq çiberege, öyle pek, Pek pek, meraqlı. Birinci pek sefer seveler. eşittim öyle Pek çibereklerde seveler. yapılğanını. Pek, bundaki halq pek seve. Çay ve bile çiberek tort yerinde endi. Ya da qavenen çir-çir pek seveler. Çoq adam kele öyle qavenen içmeye. Asılda şimdi bu aşhanede bulunamız, pek meraqlı böyle manzaralar interyerleriñizde. Qaydan onı tüşünip taptıñız ve bunen episinen musafirleriñizge neni köstermek istediñiz? Manası edi, bütün yer plastik, onı bir şeyler etip saqlamaya. Amma Qırım koloritini köstermege. Qırım kolorit köstetmeye, em de çoq şey istedim yapmaya, amma olmadı. Amma bu şey yaptığım manası em deñiz, em eski qırımtatar evleri, em de orada Meganom köründüğü. Sudağıñız. Sudağımız, ya menim yerim, babamnıñ babamnıñ yeri, biz babam Toqluqlı, anam Ayseresli. Em de men begeneyim. Qırımnı sağınasızmı? Ebet sağınam. Kim sağınmay Qırımı? Qırımğa qısmet olsa qaytqanımızdan soñ eñ istegeniñiz ne yapar ediñiz Qırımda? Pek isteyim barıp Meganomda oturıp nefes almaya. Deñiz boyuna. İnşallah o künler de kelir. Bizim baqqan teleseyircilerimizge, halqımızğa ne tiler ediñiz? Bize sabırlıq, er vaqıt söyler ediler, sabırnıñ soñu sarı altın, sağlıq ve dünyada tınçlıq, amanlıq olsun. Ana-babalarımız bile söyler ediler, endi men de bile söyleyim. Adama ne kerek? Adama sağlıq kerek, adama tınçlıq kerek. Er bir şey qısmet olsa, Alla qısmet etse, er bir şey güzel olacaq. Balalarımızı östürmege kerek, adetlerimizi unutmamaq kerek. Bir-birimize yardım ve destek vermek kerek. Bir-birimizi tutayıq, bir-birimize işanmaq kerek. Çoq sağ oluñ, Feruza hanım. Böyle güzel şekilde siznen subetleştik. Alla siznen razı olsun, yardımcı olsun işleriñizde ve Allah Taalâ tez vaqıtte bizge epimizge ana yurtumızğa, Vatanımızğa qaytmağa nasip eylesin. Bugün biz Feruza İbragimovanıñ taqdir yollarınen tanış oldıq ve hatırlatam, biz Nikolayev şeerindemiz. Bu şeerni on sekizinci asırnıñ otuzıncı yılları Cenübiy Bug özeni yalasında Rusiye çar ükümeti qurğan ve tarih boyunca bu yerlerde qırımtatarları çoq yaşamağan. Allah Taalâ bizge, bizim Vatanımızda, Qırımğa epimizge birleşip qaytıp, öz devletçiligimizni qurıp, bahtlı-çastlı yaşamağa nasip eylesin.